Pran diabet an min, c'est tout de suite avec vous, Jean-Marie Richard. Bonjour. Bonjour Annabelle, toute fleurie, toute estivale ce matin, magnifique. Et tout comme vous, Jean-Marie Richard, hein, donc short bien fleuri. Avec simplement quelque chose. Bon, laissez-moi rire un peu, hein, pour me détendre un petit peu. Wi, ou bien bizin, avek sa bann stres ou gagne, pou Zot pe fer koumadir nou vinn koz manti toulezour lor radio, kan ou pe get defile lor lapaz WhatsApp de Radio One, la quantité de problèmes ki bann dimoun pe gagne. Jean-Marie Richard, au sommaire de votre édition aujourd'hui. Oui, alors aujourd'hui, chose promise, chose due. Quand l'ami Ram Mardeebotoo nous avait envoyé son livre à la fin de l'année dernière, e li ti pe pas kot Finlay, nou kokin li pandan 2 minit, zis pou dir li, vinn explik inpe sur le thème de son livre, qui est Comment je me suis guéri du diabète de type 2 sans médicaments. Alors, on a voulu en savoir plus. Li deza koz avek Finlay, me Pran diabet an min ete la platform ki fo pou ki li vinn koz lor so liv, so parkour, saki linn pase, e kouma li pe rod partaz sa konesans ki linn akerir la. Donk, nou resevwar Ram avek boukou de plezir ce matin, chose promise, chose due, me avan, nou pou koz avek Priyanta Balek, qui est la responsable de communication de l'APSA, parce que la caravane est quelque part dans le nord. Et je salue donc l'ami Marley qui est à la technique pour la mise en onde, et l'ami Jean-Claude Leroy, qui est arrivé tout ébouriffé, mais qui assure la mise en image de l'émission. Merci aussi à Jenna qui est là, qui assure la coordination de cette émission. Je suis très content de vous revoir tous. Et donc, avant de démarrer avec Priyanta, nou ekout kanmem l'ami Alain et l'ami Estelle Orient avec une mise en musique, en forme, un arrangement de l'ami Mario Justin, parski Pran diabet an min, c'est avant tout pou konbat diabet. Et c'est ce ki Ram Mardeebotoo pou dir nou zis apre. Radio One. Pran diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète. Tous les mercredis de 10h30 à 11h. Sa, enn zoli koze, se ansam ki nou kapav aret diabet. Ce matin, nou ena an studio Ram Mardeebotoo, qui est un peu le anchor person aujourd'hui, parski li pou koz lor so liv, Comment je me suis guéri du diabète de type 2, précisé, sans médicaments. Donk, se sa ki nou anvi tande gramatin, parski Podem, so konba, se kont le diabet, enn diabet ki nou bizin pran an min e pa les li dominn nou. E la prevansion, li fer parti du konba. Li koumans par sa. E lerla, ena tou bann metie ki antour la prise en charge. E sa, se nos amis de APSA ki ena le savoir-faire, le centre de soins diabétiques de Trianon est à votre disposition. Et là, en ce moment, dans le nord, du côté de Rivière-du-Rempart, Priyanta, bonjour. Il y a la caravane qui assure une permanence. Dites-nous tout par rapport à cela. Bonjour Jean-Marie. Oui, en effet, la caravane est actuellement à Riverside Shopping Mall, comme on l'a dit, à Rivière-du-Rempart, jusqu'à ce vendredi. Notre équipe est là de 9h à 15h. Alors, on propose des dépistages, bien sûr, des bilans des pieds et aussi des conseils sur comment prendre soin de ses pieds quand on est diabétique. Alors, n'hésitez pas, notre équipe est là de 9h à 15h jusqu'à vendredi. Allez rencontrer notre équipe qui va vous donner tous les conseils qu'il faut pour comment bien prendre soin de leurs pieds quand on est diabétique. Oui, alors on sait qu'à Maurice, il y en a beaucoup de diabétiques et malheureusement, les pieds des diabétiques, c'est vraiment le talon d'Achille, c'est le cas de le dire. Et il faut vraiment faire très, très, très attention parce qu'il y en a beaucoup trop d'amputation. très souvent par négligence, par manque de connaissance, par manque de suivi, par un peu de fou pa malis, si vous passez l'expression. Donk, li inportan get ou lipie, me pa selman ou lipie, sa nou pou get leres avek Ram Mardeebotoo. Nou rapel osi ki avek lakaravann, Priyanta, ena enn dietetisienn ki laba, non? Pas cette fois-ci? Pas cette fois-ci. Ok, d'accord. Oui, je croyais qu'il y avait. Je croyais parce que là, on fait des dépistages. Oui, donc pour les pieds, c'est déjà beaucoup. Donc, bon, mo ankouraz zot al profit de sa lokazion la. E an mem tan, ben, si zot bizin fer enn ti bilan, al donn enn kout telefonn a l'APSA. Nou rapel bann nimero telefonn. Oui, alors c'est le 467 58 58 ou le 136. Donc, la caravane jusqu'à quand, à Rivière-du-Rempart ? Jusqu'à ce vendredi de 9 heures à 3 heures. Très bien. Allez, profit sa lokazion la. E nou, nou pou retourn nou tout de suite ver Ram Mardeebotoo apre enn ti jingle ki mo ale pou anvoye a Lalila. Radio One. Pran ou diabet an me, ansam nou kapav aret diabet. Sur Radio One. Ram Mardeebotoo, bonjour, vanakkam. Vanakkam. Bonjour Jean-Marie Richard, bonjour les auditeurs de Radio One. Ki manier, Ram? Mo trouv ou an form kom zame. C'est normal parce que depuis 7 mois, se tou sa bann metod ki mo'nn swazir, ki mo'nn explike dan le liv pou geri diabet, bien sir. E taler la, mo tann zot pe koz lor kouma bizin tret nou lipie akoz nou bann problem lipie sirtou. Me mwa, mo pou dir zot, pa bizin tret lipie, tret rasinn maladi la. Lipie la, se enn sinptom kan ou gagn sa, kan ou ena diabet, samem ki donn tou kalite konplikasion. E nou, nou bizin tret rasinn de la maladi. Ou kone le problem, ou gagn tansion. Dokter donn ou Demexine pou bes tansion. Ou gagn inflamasion, donn ou Mexine pou bes inflamasion. Bann madam gagn enn maladi ki apel PCOS. Zot kote manstriasion, et cetera. Zot gagn bann problem, zot gagn bann seve lor zot figir, zot gagn bann akne, et cetera. Zot gagn problem ovile, tousala. Dokter pou donn ou metformine, pou donn ou kontraseptif, pou donn ou lakrem pou pase. Zis pou bes sinptom la la. Me par kont, tou sa bann maladi konstitisionel, ki nou ena 75 % maladi konstitisionel, nou ena konstitisionel, nou ena infeksion. Mo pe koz bann maladi, kouma dir, leker, kanser, diabet, Alzheimer, dementia, inflamasion, infertilite, you name it, et cetera. Tou sa bann maladi, 75 % sa bann maladi la, li koze par enn zafer ki nou apel insulin resistance. Ou kone tou zafer kan ena tro boukou, li pa bon. Insulin ki ve dir, se enn hormone ki prodwir par ou pankreas, e se sa ki pou donn ou lenerzi, ki bril sa bann disik la. Me aster la, kan ou ena li tro boukou, li tre, tre move, e samem ki apel, li koz tou kalite maladi ki mo'nn zis mansione. E sa problem la, li parey, nou pran lexanp, kouma dir, enn pie. Sa pie la, ena enn brans diabet, ena enn brans kanser, ena enn brans Alzheimer, ena enn brans inflamasion, ena enn brans PCOS, ena enn brans dementia, epilepsi, et cetera. Donk, sa ki ou pe dir la, se ki pa servi nanye koup enn brans si rasinn la pa trete. Sa ki nou pe fer, nou pe pran Mexine pou tansion, Mexine pou isi, Mexine, parey kouma mo ti pe pran nef Mexine, ki pe fer dan sa enn brans la, les nou pran lexanp diabet. Dan sa enn brans la ki pe fer, pe kas de trwa fey ek sa bann Mexine. Fey la pou repouse li, hein. Pe kas de trwa fey ek sa tansion la. Fey la pou repouse li. Ninport ki sa bann lezot maladi la pe zis kas de trwa fey. Me nou pa pe pran rasinn la kont. Donk, Ram Mardeebotoo, mo rapel ki ou'nn tir enn liv, hein, ki'nn interpel nou, parski nou, depi 5 an, 6 an set ane-si, tou le semenn, nou pe konsiantiz, nou pe sey aport nou kontribision pou konsiantiz dimoun par rapor a sa ki ou fek dir la, diabet ek so bann konsekans, so rasinn, so rezon ki fer li enn maladi metabolik, ou apel li konstitisionel, nou, nou dir li enn kondision metabolik. E pandan 25 an, nou ti pe koze zis avan prepar lemision, pandan 25 an, ou'nn viv avek enn diabet. Ok, de manier konsiant la, hein. ou ti kone ou ena diabet. Alor, kouma ou lavi ti ete avan, e apre sa, nou pou al apre, ou lavi apre, mintnan, e nou koz lor konteni liv la, parski ena bann zafer ki mo ti anvi poz kestion par rapor a sa liv la. Bien sir. Setadir ke depi 25 an, mo ti ena diabet tip 2. Bien sir, mo ti pe manz tou bann junk food, ninport, et cetera, set fwa manze par zour. Parey kouma tou bann diabetik, zot manze set fwa manze par zour. E mo'nn pran enn medikaman. Mo'nn al get dokter, enn medikaman pou diabet, inn vinn de medikaman, inn vinn trwa medikaman. Apre, inn ogmante, inn vinn 40 inite insilinn. De medikaman pou bes tansion. De medikaman pou prevansion leker, avek enn medikaman, le fame statine, ki plis ki 1 trilion dolar. Lafarmasi anbilan. Zisteman, e enn medikaman, se sa pou kolesterol. Nef medikaman par zour. Apre 25 an. Ou lestoma, kouma ti ete apre? Apre, boukou diabetik, li koumsa, hein, pa zis mo tousel la, tou dimoun, samem ki mintnan, mo relate konpletman a sa, samem ki mo pou explike, et cetera. Apre 25 an, rezilta, ek nef medsinn, operasion leker, trwa bypass. Nou pe koz 5 an de sela la. Lerla, pandan mo konvalesans, mo koumans medite, reflesi, reflesi, reflesi. Mo dir, "Be kifer dimoun pe viv avek medikaman?" 75 poursan lapopilasion dan lemond, nou pe koze, pe viv ek medikaman ziska zot mor. Mo koumans reflesi. Lerla, mo les biznes, mo vann tou biznes, mo les tou akote, mo dir, "Mintnan, mo pou konsantre dan lasante." Mo dir, "Ki servi enn dimoun ena larzan, ena ninport ki zafer, si so lasante napa bon?" E mwa, mo panse prevention, samem meyer investisman ou kapav fer ek ou lavi, sa. Se seki nou dir isi, hein, depi 5 an, hein. Voilà. Donk, ou vinn konfirm seki nou, voilà, se sa, meyer. Ou kone, enn zafer ki mo abitie, mo kontan dir li, aktivite pli danzere dan lemond, se pa skydiving, se pa rock climbing, se pa ki zafer. Pli danzere, se nitrision. Kouma dokter Edison dir, 70 poursan nou manze, 70 poursan nou manze, se pwazon. Dan lefitir, se manze ki pou vinn nou medsinn. E sa bann dimoun ki pe manz sink, sis fwa, set fwa par zour la, la, ki zot pe fer, zot, li pa egzazere mo dir, sa bann la, zot pe fouy zot tom avek zot ledan. E samem ki apel diabetik. E mwa, mo dir, sa ki nou fer, ler mo'nn fini, mo'nn al etidie pandan 4 an avek bann gran, gran siantis Lamerik, WhatsApp, mail. Mo'nn aste apepre 3000 rapor ki kout enn pake larzan. E finalman, mwa, mo'nn met li an pratik. Parski diabet, se enn maladi ki geri dan Lamerik, et cetera, et cetera. 3 mwa, mo'nn met li an pratik, mo'nn al fer tou mo bann tes deor, parski enn pake tes pa fer dan Moris. 3 mwa, mo'nn geri, e mo HbA1c 5.7, dayer mo'nn met sa dan mo liv. Apre 3 mwa, mo'nn fer mo bann zafer ki mo explike taler, kouma geri diabet. Ou kone diabet, mo konfirme e personn pa, mo dimann kikenn kapav challenge mwa, mem dan Moris, et cetera. Diabet, se enn maladi ki kapav geri. Parey kouma American Diabetic Association, Australian Diabetic Association, zot tou dir koumsa, diabet, se kronik e progresif. Nou bizin tret li avek, trete avek medsinn, avek insilinn. Mwa, mo dir, se enn gro mansonz. Sa bann NGO la, zot finanse par Big Pharma, par lindistri ki fer insilinn, se sa ki finans sa bann la. Zot dir ou manz pwazon, manz carbohydrate, pran medsinn, pran insilinn. E mwa, mo dir, gete sa kapav challenge mwa. Isi, mintnan, a Moris, mem dan lemond, kouma pe geri diabet? Pa pe geri diabet. Zot pe geri diabet lor apepre. Zis lor de tes, blood sugar avek HbA1c. HbA1c, mo dakor, enn zafer 3 mwa, komie ou sikroz inn stuck lor emoglobin. Me nou ena sis kalite diabet, sis tip diabet nou ena. Kouma ou pou kone si pa ou ena tro boukou insilinn, si pa ou ena tigit insilinn, si pa ou pena ditou insilinn, parey kouma bann tip 1, si pa ou ena bann auto-immune, kouma nou apel GAD65, dan ou lekor ki anpes insilinn sorti, fer li vinn tigit? Kouma nou pou konn tousala avek sa de tes la? Alor, pandan 25 an, mwa, inn pran zis de, inn fer zis de tes, blood sugar avek HbA1c. Vwala rezilta. Alor, ou gagn le call, dizon, pou pran ou diabet an me e ou ariv geri ou. E ki lapros ou finn gagne, ki sanzman ou'nn aporte, e ou dir li tre bien dan ou liv, e ou'nn pas par boukou letap. E enn bann letap la ki ase interesan, se ki ou fer boukou de fasting, donk de zenn, e pou deklans enn prosesis ki apel otofazi. Setadir kot lekor la, limem, li rezener limem, li netway li, li rezener limem. Ki sa prosesis dan lekel nou rantre la? Explik sa ki nou anvi kone la. Setadir ke apre sa 3 an edmi resers, avek tou bann rapor mo'nn etidie. Ou kone, mo pa'nn etidie, mo'nn al etidie biolozi pou al konpoz exame, pou gagn sertifika, pou rod enn travay. Mo'nn al etidie sa par pasion, avek lamour pou kone ki ete sa zafer lasante la, kifer boukou dimoun pe mor, kifer dimoun pe viv ek medsinn, kifer, et cetera. Finalman, ler mo'nn ekrir sa liv la, mo dir, mo'nn fini geri mo diabet, mo dir, mo'nn anvi. Ena 250 000 dimoun ki ena diabet dan Moris. Pli danzere ankor, ena 150 000 dimoun, zot prediabetik, ki zot pou al gagn diabet dan 10 an, 12 an. E sa bann dimoun la, so malere, o depar, so insilinn ot, me li ankor kapav kontrol disik la. Savedir, bann la, ler zot al chek zot disan, disik ba, dokter dir vini lane prosenn, lane prosenn, lane prosenn, apre 12 an, 13 an. Donk, akoz sa, li akimile. Ler konplikasion vini, tousala, ou fini vinn diabet, ena boukou konplikasion. Ale, rakont nou ou la. E sa bann dimoun la, si zot bizin fer, mo espere zot prediabet, o depar mem dan enn mwa, zot kapav fini geri, sirtou si ou obez. Ou kone ou obez avek ou ena tansion ot, ou ena 98 poursan pou al gagn tip diabet. E ou ena trwa sans pou al gagn kanser. Ou ena trwa sans pou al gagn leker, pou al gagn Alzheimer. Tou sa, sa bann problem. Ale, mintnan, kouma nou bizin fer? Kouma ou gagn ou wake up call? Wi, kouma nou bizin fer mintnan? Ena sink fakter. Enn paket dimoun dir nou sa, enn paket dimoun parfwa dir, nou fer enn tipe rezim. Rezim, non, enn tipe rezim, non. Premie zafer, ou ena nitrision, 35 poursan de lekwasion. Ou bizin manz tou bann manze ki Bondie inn done, pa manz manze ki bann dimoun inn process. Kan mo pe dir sa, mo pe koz dipin, diri, lafarinn, prodwi lafarinn, sipa dipin ver, zonn, ver, maron, ninport ki dipin, diri blan, zonn, maron, ninport ki kalite, sipa pizza, tou bann processed food dan bwat, tou sa bann ki melanze dan bwat la, sipa so zi fri dan bwat, sipa so dile dan bwat, tousala napa manze. Ou manz manze Bondie, ou manz, sa ki manz laviann, manz laviann, boukou seafood, boukou seafood, boukou dizef. Mwa, mo pa manz laviann, mo kontan manz boukou dizef, boukou sardinn ek boukou seafood. Apre, ou manz tou legim, tou bon legim, sof legim ki ou pa manze, ou pa manz betrav. Ou kapav manz enn tigit karot, ou kapav manz enn tigit ziromon. Ou manz tousala. E sa, premie, se nitrision. Aster la, kan mo pe dir nitrision, mo pe dir, savedir mo pe dir koumsa, pa manz disik. Parski tou manze ena enn tigit disik, me par kont, legim pou ena enn tigit karboidrat. Tou karboidrat. Sel manze ki pena disik, se delo. Aster la, ler ou pe fer sa manze, ou pe manz sa manze la, ki pou arive aster la? Ou to disik pou bese. Sintom la. Sintom la koumans bese. Aster la, kouma nou touy maladi la, aster la? Kouma nou touy diabet la? Diabet, se enn maladi tro boukou insilinn ki rezilte a ou to disik monte e rezilte a boukou lagres dan ou lekor. Blood sugar, to disik, se enn sintom de lamaladi. Dokter ki pe fer, pe donn ou medsinn zis pou bes ou disik, pe zis tret sa sintom la, kouma mo dir, pe kas de trwa fey. Pa pe geri maladi la. Aster la, rasin, ou pe, aster la, nou atak rasin, kouma mo dir, nou atak sa rasin la, la. Okenn sa bann maladi la, apre ou pa pou gagne. Aster la, kouma mo pe dir, nou bes disik ek manze, aster la, kouma nou touy insilinn? Insilinn, se fasting, se karem. Ou bizin gard karem, pa manze. Kan ou pa manze, la, ou pena okenn disik, ou pena okenn insilinn. Me ki pou ariv enn zafer. Ou pena risk la, si ou pa manze, si ou pa alimant ou. Enn zoli kestion. Enn risk de ipoglisemi. Wi. Enn zoli kestion. Boukou dimoun poz mwa lakestion, kouma sa, me nou pa manze, nou pou gagn feb. Ou ena 200 000 kalori lenerzi dan ou lekor. Ou kapav pa manze pandan 90 zour. Enn sinp ti lexanp, Mahatma Gandhi, 32 zour pa'nn manze, karem, apre 2 zour, li al mars 157 kilomet pou al rod disel. Lenerzi la, ou ena sa. Mo ena enn, mo pas lor la. Aster la, deziem, sa ki mo dir, nou fer fasting zis pou nou bes nou insilinn. Kote ipo, et cetera, ale, ale, parski mo pe dir zot la, zot koumanse dan premie semenn, premie semenn mem, si zot pe fer insilinn, kitfwa pou vinn lamwatie, deziem semenn pou arete insilinn. Wi, alor, sa ki ou pe dir la, li interesan, setadir, se enn proses, ou pa di zour o landime, ou pa al fer direct fasting, ou amenn li progresif. Biensir, mo pa kapav dir zot galoup 100 kilomet dan enn sel kout, mo fer zot galoup 500 met, 1000 met, tigit, tigit, zot pou ariv li. Savedir, deziem la, se fasting, taler mo vinn enn tigit ladan. Trwaziem, se lexersis 40, 45 a 50 minit toulezour. Lexersis, mwa, mo apel sa enn ti sinonim fasting, sa osi. Parski li redwir zot oxidative stress e chronic stress. Katriem, ou bizin ena bon somey pandan 7 er tan a 8 er tan. Mo kone o depar, zot pou gagn problem, parey kouma mwa, kat, sink fwa leve al twalet. kan ou diabetik. Me li pou vini tigit tigit. Ou fer, kifer, parski sa ou pe diminie ou bann stres. Ou kone ena enn hormone ki apel kortizol avek adrenalin. Se sa ki fer ou bann disik swa monte aswar kan ou pe dormi, li fer ou kree stres, e stres fer ou disik monte. E se sa ki lev ou gramatin, pa alarm clock, hein, sa bann. Me sa ou bizin, apre, pou kapav dormi bien, pou kapav dormi bien, mo konsey zot fer enn 15, 20 minit avan al dormi, enn refleksion, meditasion, zot ferm zot lizie dan nwar, relax. Dekonekte la. Pans enn kiksoz, zot resit sa, sa mo geri mo diabet, mo resit. Zot pans enn, pandan 15, 20 minit, apre ler zot fer bann gro respirasion, zot respire, zot gard zot respirasion pandan 10 a 15 segonn, apre zot larg li, tigit, tigit, dousman, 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 dousman. Zot fer sa sink a sis fwa, par zour zot kapav fer li sis, set fwa osi. Pli zot fer li, pli bon. Enn sel ti lexanp, mo donn bann dimoun ki ena, pou lemoman la, sa ki ena tansion. Chek zot tansion. Fini cheke. Apre, zot ferm zot pogne pandan 10 segonn. Zot respire, zot gard li pandan 10 segonn, apre zot larg li, zot fer sa 10 fwa. Ferm sa pogne la sere, respire, garde. Apre 5 minit, rechek zot tansion, li bese par 0.3. Sa mo, zot fer sa tes sa zot mem. Ya. Alor, sa, enn laspe ki mo ti pe anvi, malerezman, letan pas tre, tre vit. Ena enn prosesis ki ou anklanse e ki ou rakont sa tre, tre bien dan ou liv, se otofazi. Voilà. Donk, otofazi la, ki ete sa? Voilà, se kan nou pe fer, ou kone, kan nou pe fer fasting, kan nou pe fer karem la. La, mo dir zot, o depar, zot koumanse 5 zour manz de repa, arete manze trwa repa, 5 zour de repa, avek 2 zour enn repa. Apre, zot a ogmant li 4 zour, 3 zour, apre, sipa dan enn mwa, zot fini abitie, parski sa bann manze ki mo pe dir zot manze la, wi, se vre, lekor li adapte, li kree satiete, sa, li pa kouma sa bann manze, ou manz enn minn dan 2 er tan, ou gagn fin, bann manze ki met enn pake zafer ladan. Ou kontigne, lerla, kan ou pe fer fasting mintnan, pa pou ena disik dan ou lekor. Lerla, ou lekor ki pe fer, li pe al bril la, ou lefwa pe al bril lagres, pe donn ou samem ki apel meyer enerzi, sa enerzi lagres, li kouma dir elektrik, enerzi disik, kouma dir diesel. Sa lenerzi la, li rant dan ou servo, lerla li kree enn hormone ki apel ketone, cétone, e sa hormone la, li rant dan lekor, li al donn ou sa lenerzi la. Lerla, kan ou pa pe manze, lerla ena enn zafer ki arive, apel sa otofazi. De dimoun inn gagn pri Nobel lor la, enn profeser Ohsumi e Christian de Duve, de Duve inn gagn pri Nobel lor la. Ki ete sa? Ou kone ou lekor, ou lekor la, se enn de pli gran computer dan lemond, sa. Ou lekor, aster la, kan li pas dan sa sistem otofazi la, la, tou sa bann selil malang dan ou lekor la, dan ou lekor, ena boukou selil malang, enn tipe, parey kan ou pe, lot pe andomaze, lot vinn isi, lot pe vinn, et cetera, et cetera, mem li kapav, lot kapav pe form bann timer, ninport ki zafer. Lerla sa otofazi la ki li fer, li al netway tou sa bann selil malang, sa ki lot la, lekor la, hein, li reazir koumsa. Li reazir, li touy sa bann sa ki pa bon la, li diskard li, bann sa ki bon la, li refer li vinn nef, parey kouma dir ou ena enn twalet 10 an malang, ou ale, ou pe sanz sa twalet la, ou met li twalet nef. Ou lekor andan rezenere. Ou lekor rezenere, lerla tou bann bakteri, so diabet, so kanser, so bann zafer, tousala pe netwaye. Vwala, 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 si zot koumans fer, zot kapav, dan mo liv, ena tousala, mo'nn bien explike, bann kanel, enn pake zafer ki bizin pran. Zot fer tousala, zot pou gete, sa mo promet zot, zot fer li, dan 3 mwa, zot pou geri zot diabet. Sa mo promet, e tou medsinn pou bizin arete, zot pou viv enn lavi san okenn medikaman. Me Ram Mardemootoo, eski pa bizin kanmem ena enn minimum de swivi medikal? Zisteman, zisteman. Me se, non, zisteman, me setadir ke mwa, personelman, sa kantite letid, sa kantite mo'nn etidie, etidie, etidie la, mo pa bizin. Me setadir bann lezot dimoun normal, mo pou donn mo nimero, zot tou pran li, enn pake dimoun, zot pran li, 5 4235 803. Donk sa, bann dimoun kapav avoy ou SMS. Sak fwa zot kapav telefone, non, telefone, parski la mo telefonn ariv 27 000 roupi. Telefone, mo pou la, e mo resevwar apepre 10 dimoun par zour. Mo la pou ede e pe resevwar san enn sou, san nanye. E mo le, ziska zot geri. Boukou dimoun inn fini koumans geri, mo dir zot fran, boukou dimoun. Mem Langleter, mo pe tret dimoun par WhatsApp. Ok, tre bien. Bon, an tou ka, sa se enn bon nouvel pou bann oditer, me li kanmem, mwa, mo panse ki dan enn premie tan, ena sertin dimoun ki pou bizin kanmem koz ek zot medsin. Wi, me selman enn pake mo bann pasian, enn pake bann dimoun ki vinn get mwa, zot dir mwa, zot al get dokter, nou fini koumans sa. Dokter dir, non, non, manz tou, manz tou sa ki ou bizin manze, pran medsinn. Vwala, vwala larepons. E sa fer mwa pli agase ankor. Non. E dokter dan Moris, sa ki zot pe fer dan lemond, pe tret sintom, Pa pe tret, pa pe geri maladi la ditou. Ok. Alor, si nou anvi aste ou liv, ben, donk, comment je me suis, c'est un témoignage extraordinaire, e nou kontan ki ou vinn koz li dan Pran ou diabet an min, me mo gagn linpresion ki nou pou bizin rezwenn parski ena telman kestion ki nou bizin poze dan 3 mwa, dan 3 mwa, nou sey fer enn emision 1 er tan, avek telefonn tou. Sa mo garanti, mo dir tou sa dimoun la, zot adopte parey kouma ena dan sa liv la, dan ki libreri li ete, hein. Zot adopte li, apre zot poz mwa kestion, mo pou swiv zot, mo pou swiv zot todisik, mo pou swiv zot ziska zot geri. Mo ena apepre enn swasantenn, 75 dimoun fini aret pran medsinn, hein. Ya, ok. Fini aret pran medsinn, sa. Donk, mwa, personelman, mo bizin remersie ou parski ou'nn donn mwa kelke zindikasion par rapor a mo prop kondision spesifik a momem. E donk, se avek plezir ki mo pou rant dan sa proses la e mo pou fer ou kone koman sa pase. Evolision. E enn zafer mo ti pe anvi demande, donk, le liv est disponible ousa? Dan tou le libreri. Tou le libreri. Kapav gagn li par internet ou par... Non, me bann libreri sa, mo pa kone kouma zot al laba, zot aste partou. Dakor. Apre, pou bann dimoun Lamerik, lor Amazon, zot pou gagn li. Aster, bann pake kan vinn get mwa, lerla, olie pou al pey komision libreri, lerla zot gagn li lakaz mem. Ok. Sa, si nou ena. Enn lot ti zafer, par exanp, bann dimoun ki pe fer dializ. Si zot GFR, li staz 4. Li pa ankor ariv staz 5, staz 4, kouma nou pe dir 22, 24. Sa bann dimoun la, si nou kapav refer sa lerin la refonksione. Sa, si nou kapav fer la. Ena enpe kiksoz, zot ena mo nimero telefonn, zot kapav vinn get mwa, mo fer enn 4, 5 mwa, mo fer enn manier, mo fer sa arete fer dializ. Sa, si nou kapav fer. Lot zafer osi la, mo prosin liv, se lor kanser. Wi, sa, se enn laspe, mo prosin liv, se lor kanser. Enn zour mo ti a kontan, mo koze ek Annabelle, sipa mo vini pou enn demi er tan, mo vinn explike ki kanser. Kanser si, ou kone, pou mwa, si personelman, manier zot pe tret kanser, apel sa enn fos teori, apel sa somatic gene mutation, pa gene, pa somatic theory ditou. Enn zafer ki apel ou energy cell, apel sa ou mitokondria, li afekte, li al domaz ou DNA ou RNA, lerla bann timer vini. E timer, so dezavantaz, timer la, li propaze. Kouma mo, lot fwa la, mo'nn ale dan cancer unit, pe fer biopsi, pe fer biopsi, pe tir enn ti bout ladan pou tcheke, li parey kouma dir ou pe pran enn baton, pe tap dan li, zot propaz sa bann kouyonad la. E kanser, nou kapav geri, mo ena de dimoun pe vinn get mwa, nou pe tret. Randevou est pris pour une émission spéciale, petet enn zour, petet mo ti a kontan, petet, certainement diabète et cancer, mo ti a kontan, petet avek Jean-Marie, avek APSA, avek APSA, sipa mo vinn get zot. Nou kapav koumans ek APSA, 100 dimoun, nou koumans geri dan APSA, nou kapav fer sa osi. Nou pou aret la mem. Ram, mo rapel ki ou'nn tir enn liv ki apel Comment je me suis guéri du diabète de type 2 sans médicaments. Nou ti'nn promet ou, nou pou zwenn ou lor Pran ou diabet an min. La, mo pe pran langazman ki nou pou rezwenn ankor dan 3 mwa. Radio One. Pran ou diabet an min. Ansam, nou kapav aret diabet. आइए मधुमेह का मिलकर सामना करें। Pran ou diabet an min, la vie ne s'arrête pas avec le diabète.